Mur de Palestine, que longe ce côté nocturne de l'innocence, que pleure la transparence aveugle des choses, que mêle le bruit d'ailleurs au chant des rives intérieures, quelle présence hausse un songe à la réalité soustraite. Un espace dérobé à la liberté décrit un rêve d'oiseau assorti à sa cage, un chemin d'épouvante à l'issue de calvaire sans connaissance. La guerre ne fut pas déclarée. On prolongea sa persévérance, fidélité aux frontières non reconnues d'un destin de pierre, de terre, retournée des hâtes. Hâte Palestine, noce interdite de l'aube et de son fruit. Hâte histoire d'une blessure promise à l'inaccessible. Mensonge éprouvé dans la concordance des mots et de la pensée, dans la conscience barbelée et son survol. Quelle lumière pénètre le sens de résister sans mourir. Quelle urgence gagne l'énigme de vivre pour délier la réalité de son sacrifice. Un mur haut d'abîme, long de la célébration des peurs, sépare le lieu du non-lieu, la connaissance de la reconnaissance. Un mur ivre de son ombre, d'appel à la fragmentation, monte pierre à pierre l'incandescence d'asile face à l'inaliénable retour des terres intérieures à la terre. Palestine, écho du cri réfléchi dans l'éternité, escalade des espaces infinis de l'immobile. Tu découpes dans la paroi lisse de l'obscure longueur un ciel à hauteur de sa course. Tu écris sur la taille aveugle de la ligne l'adresse du vivant, du clair à ses fonds, de l'évasion à sa nuée, tous ces seuils que reconnaît l'espoir à leur déflagration. Comme le mur, la nuit est ce jour sans fondation, dont les enfants de Palestine émeutent son silence dans leur linceul. Palestine, muréale solitude de ton tableau vivant, entrée d'ailleurs comme la prière interpellée d'un olivier sur la montagne. Ton horizon de plaine détressera l'attente au pied sanglant du mur. Ta présence des reins défliera l'épreuve de certitude de l'extrême. Au fait de l'ombre portée sur ta terre, l'évidence aveugle du séisme monte la garde de l'occupant et ses complices. Autour du silence, encerclé des blessures, autour de la taille affairée du contre-jour, autour du temps, esclave des contrôles. Palestine, comme le sens caché accomplit son signe, comme la foi attendue au détour d'elle, on dit une cause déchirant les deux bords. Mais quel autre bord dit au mur son précipice? L'homme n'est qu'à hauteur libre de la terre, quand le matin sans partage accueille ses exils. Palestine face au mur, quand l'appel du visage intérieur franchit l'impénétré dessin d'histoire. Comme l'escale effarée du corps dans sa plaie, il est un mur emmuré du crime contre la pierre, contre l'arbre, contre la terre. Ce lit foudroyé de l'eau où la soif rassemble ses effets épars. Palestine, dans ce message insoumis de la lumière à tes camps, Palestine primordiale à la mémoire future des seuils, un mur entre l'être et le vivre interdit notre ciel et fondre notre sol dans l'histoire usurière des testaments. Dans la nuit, incluse au désir matinal, un peuple tend son visage à l'aimer clair de terre. On dit parfois chaque pierre ruinée, on désigne une maison allégorique où se joue la nativité des résistances. On dit le large, au bord de terres anciennes,
où s'ajoutent nos mains à d'autres mains pour lever des décombres, des sens inconnus. Sens élevés du matin sur le plus beau visage de la terre, terre accomplie au désert dans ce cri d'enfant à la source. Extrait de À fleur de clarté. Sous prétexte de l'adorer, ne sois jamais le prêtre officiant du poème au temple de la poésie. Entends monter la rue à lui. Comme on ne remet pas le rendez-vous avec sa liberté, on ne gagne pas sa vie d'une seule étoile. Un signe est toujours là à donner le temps. On ne peut aimer vraiment qu'à la cime des profondeurs, debout sur la courbure du vent, dans le rien dire des cieux, où ne se ruine plus le silence des mots, quand s'exclame sous l'étreinte du dénuement le rire imaginaire. Merci. Et pour vraiment terminer ce poème-là que je trouve très beau. Extrait de Poète de l'événement, dans la revue Chien-Dent, aux éditions Le Petit Véhicule. Toute révolte est devenir poème. Celui de la terrible intuition des hommes silencés, dont le chant d'allégresse s'élève soudain vers des cieux approbateurs. Il en est des yeux illuminés des insoumis, ouverts sur d'autres plaies, comme de leur bouche monumentale, proférant la langue étrangère à la tyrannie. Chaque voix hier encore solitaire dessine maintenant l'image déconcertante d'un nouveau recommencement clair désir de métamorphose. La révolte est ce poème d'étonnement de chacun à lui-même, quand il se reconnaît par l'enfance retrouvée sur son passage parmi les dieux. Regardez le ciel étrangement gravé de la nature de l'être nouvelle étendue, unissant le trouble à la transparence, révélant de l'ombre sa dissipation éclairée. Des femmes, des hommes, des enfants marchent dans l'esprit contre l'obéissance, pour que resplendissent des forces pures, l'histoire d'une création sereine et collective, changeante à toute brise, vibrant de l'intime de la foi infinie en la condition du jour, sans nous appartenir. Des visionnaires sur la longue durée de l'insaisissable histoire entourent la légèreté du temps, en dépit du destin qui les trompait. Nous sommes à l'âge de la révolte poème, où les arbres marchent d'inouï en inouï vers la clairière résonnante. Voici la fête totale de l'espoir du jour, tournée vers sa face amie, au carrefour de tout espoir étranger, jailli du cœur de la révolte.